Madzulo abwino alero lachiwiri ndipo ndi nthawi ya nkhani chokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercy Zamawa ndi mzangayo line mponda kumapoyamba nayi mitu ya nkhanizi. President Mutharika wapempha anthu am'maboma amachinga ndi Baraka kuti avotere aphungu komanso makhansala achipani cha DPP pa chisankho cha chibwerenza chomwe chichitike pa 30 Juni chaka chino. Bungwe la MRA latilipitiriza ndi ndondomeko yolipirira msonkho wa VAT yotchedwa Electronic Invoicing System, pomwe lapempha kampani ndi anthu amalonda kuti adzipereka msonkho yawo mwachilungamo. Banki yaikulu mdziko muno ya Reserve yati ndalama za anthu opuma pa ntchito zakwera kuchokera pa 3.5 trillion kwacha kufika pa 8.4 trillion kwacha. Tsopano nkhanizi mwa tsatanitsatani. Nduna yoona za umoyo ndi ukhondo Amadaliso Aloyi ati boma lili ndi malingaliro owonjezera chiwerengero cha azamba ena kuti ntchito za uchembere wabwino zipitirire kuyenda bwino mdziko muno. Iwo amayankhula izi ku Mzimba pamwambo wokumbukira tsiku la azamba pa dziko lonse lapansi. Chisomo Manda wadzandiza mbiri mulipotiri. Mwambo wa chaka chino okumbukira tsiku la azamba omwe umachitika pa 5 Mei chaka chilichonse pa dziko lonse lapansi mdziko muno unachitikira ku Mzimba. Mwambowu unayamba ndi ulendo wa ndawala kuchoka ku chipatala cha ku Mzimba mpaka komwe kunachitikira mwambo onse pa bwalo lakale la ndege. Poyankhula pa mwambowo, nduna za umoyo ndi ukhondo Amadaliso Aloyi adati ndokhutira ndi ntchito yotamandika yomwe azamba amagwira mdziko muno, ngakhale kuti pali mavuto ena monga kuchepa kwa kugwira ntchitoyo komanso zipangizo zogwirira ntchito. Iwo adatinso boma likuganizira zowonjezera chiwerengero cha azambawa kuti ntchito za uchembere wabwino zipitirire kupita chitsogolo mdziko muno. Sitingasiye pomwe pakuti azamba rate yawo ikhale chonchi pakadali panopa ndochepa ndithu, koma pali mapulani omwe tayika m'malo. Ndikhulupirira munamva mena president ankalankhula even sona akukamba kuti mwina ma recruitment acheperako, komana zakambako kuti ma sectors mngangati kuza umoyo uku titha kupereka ndithu kampata konena zoti ndofunikira. A president akuziwa kufunikira kwa unduna umene waza umoyo, ndonena kuti m'malo ngati amene wandima unduna ena ofunikira pakhala kaweva konena kuti tizitha pang'ono kupezeka tikupanga recruit pakana tikamfika 2030 tikhala ndithu ndi mafigures abwino. Ndipo wapa mpando wa bungwe la azamba mdziko muno Amumuderanji Lipato adati anakakonda kuti boma lonjezereda azamba mdziko muno kuti ntchito zawo ziyenda bwino. Iwo adati azamba okwana 8,000 ndomwe akufunikira mdziko muno. Vuto loyamba ndi lomwelo la numbers. Ntchito imene timagwira sitilipo okwanira. Kuliso azamba ena onena kuti anapanga qualify, they're not being employed. Tinakakonda anthu amene onso alembedwe. Komanso malipiro a azamba tinakakonda ndithu kuti malipiro amenewo akwere malingana ndi mene chilili chuma cha dziko panopa. Mawu awo inkosi ya makhosi mbelo achisanu ya mboma la Mzimba idati mafumu nawo ali ndi gawo lalikulu pa ntchito yolimbikitsa kuti amayi apakati asamaberekere ku nyumba. Mwambowu wachitika pamutu wakuti azamba 1 miliyoni awonjezeredwe. Chisomo Manda, MBC News, Mzimba. Unduna wa zaumoyo watsimikiza kuti tsopano wayamba kupereka mankhwala atsopano amalungo pofuna kuthana ndi nthendayi. Mmodzi mwa akuluakulu mu undunawu, Dr. Lumbani Muntali, atsimikiza izi ndi MBC ku Lilongwe. Beatrice Mwape wafika ndi ripoti. Malinga ndi Dr. Muntali omwe ndi mkulu wa nthambi yoona za nthenda ya malungo mdziko muno, chaka cha 2025 anthu okwana 5.4 miliyoni ndomwe anapezeka ndi malungo, omwe ndi ochepa poyerekeza ndi 9.4 miliyoni omwe anapezeka ndi nthendayi mchaka cha 2024. Kumbali ya imfa, iwo ati anthu oposa 2,000 ndomwe anamwalira ndi malungo mu 2024, ndipo chiwerengerochi chatsika kufika pa 1,629 mu chaka cha 2025. Dr. Muntali
ati chiwerengero cha anthu opezeka ndi malungo chikupitirira kutsika pomwe anthu 600,000 ndomwe apezeka ndi malungo kuchokera mu Januwale mpaka Machi chaka chino, poyerekeza ndi anthu 2 miliyoni amene anapezeka mu 2025 nyengo yomweyi. Iwo ati izi zadza kamba ka ntchito zosiyanasiyana zomwe undunawo ukugwira, monga kugawa maneti kwa anthu mwa zina. Apa Dr. Munthali atsimikiza kuti undunawo wayamba kupereka mankhwala atsopano a malungo otchedwa dihydroartemisinin piperacin DP kuti athandize pa ntchito yolimbana ndi malungo. Iwo ati mankhwalawa akuwapereka m'maboma a Lilongwe, Nkhotakota ndi Nkhatabe ndipo adzigwira mothandizana ndi la World Health Organization amene amalangiza mayiko ku nkhani za umoyo analangiza kunena kuti mamoti mayiko azingogwisa mankhwala mtundu umodzi, tizigwisa mankhwala ochulukirapo mwina mitundu iwiri kapena itatu, cholinga kuti malungo aja tizilombolemesa malungo tisazolowere mankhwala amodzimodzi. Ndife Malawi sinasalire mbuyo, ndi dziko limodzi limene nafeso tinayamba kugwisa mankhwala oposera amodzi. So kumalawi kuno tituwiza bela koma tabwera ndi mankhwala anyuwani amene dzina lake timati pa chizungu dihydroartemisinin piperacin, mwachidule timangoti DP. Dr. Munthali ati dziko lino likuchita bwino pa ntchito yofuna kuthana ndi malungo pofika 2030, ndipo ati mpofunika kugwirana manja pakati pa nthambi zosiyanasiyana kuti izi zitheke. Zikusonya ndithu pamene tafika apa kuti malungo akuchepa, imfaso zikuchepa kwambiri. So tindi zaka ziwiri zitatu zinayi tipitirize kuonjezeranso, komanso tithandizane mauthenga amenewa afikire anthu zimene zikulangiza nazi anthu ajazigwirise ntchito. Malinga ndi Dr. Munthali pakadali pano ana oposa 1 miliyoni osaposera zaka zisanu ndomwe analandira katemera wa malungo mdziko muno. Iyo ati mankhwala atsopano a malungo wa DP akhala akuwapiritsa maboma enanso a mdziko muno posachedwa apa. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Bunge la MRA lati lipitirira ndi ndondomeko yolipira msonkho wa VAT yotchedwa Electronic Invoicing System EIS, pomwe lapempha kampani ndi anthu amalonda kuti azipereka msonkho mwachilungamo. Mkulu wa bungweli Felix Tambulasi anena izi pa msonkhano wa olemba nkhani pomwe apempha eni bizinesi omwe anatseka sitolo zawo kuti atsegule. Elin Chimoyo wadzandiza mbiri mu ripotili. Kuyambira pa 1 Mei, bungwe limene lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority MRA lakhala ndithu litatsegula kuyamba ntchito yake kugwiritsa ntchito ndondomeko yatsopano imene yotolera msonkho wa VAT umene tikutcha kuti EIS, imeneyo pa Chingerezi kuti Electronic Invoicing System, imene ikulowa m'malo mwa ndondomeko imene yakhale kugwira ntchito kale imene imatchedwa Electronic Fiscal Devices, amene ndithu anali makina amene amayikidwa mstolo zosiyanasiyana kuthandizira ntchito imene yotolera msonkho wa VAT umene amalipira ndithu ndi anthu ogula malonda kudzera mitengo yosiyanasiyana imene amakhala akulipira pakatundu osiyanasiyana. Tsopano pakhala ndithu chikhazikitsireni pakusonyeza kuti anthu ena ochita malonda akuoneka ngati kuti sakufuna ndithu kuyamba kugwiritsa nawo ntchito ndondomeko imene yatsopano. Taona ndithu sitolo zosiyanasiyana zotseka kuchokera ndithu sabata yatha imeneyi pamene ndondomeko imeneyi idayamba. Koma pakuyankhula pa msonkhano umene wa olemba nkhani kumeneku ku Msonkho House, Commissioner Felix Tambulasi atsindika kuti iwo ngati a MRA kapena kuti ngati boma sikuti akhala kuti avomereze zimene zikupemphedwa zikuti ndondomeko isapitirire kugwiritsidwa ntchito. Iwo akuchilimika kuti ndondomeko ikhale kugwiritsidwa ntchito chifukwa ikutanthauza kuti dziko la Malawi likupita chitsogolo makamaka pa ntchito za makono kapena za makina amakono zija pa Chingerezi timati technology, zimene zisonyeza kuti tikuyenera kupita chitsogolo kotero sakufuna kubwerera pambuyo. Ifeyo tipita pa chitsogolo kuti ndondomeko zimene zitazikazi chifukwa tikukhulupirira kuti anthu amene amapereka msonkhowo ndi cholinga chawo kuti msonkhowo wathandize. Ndiye tikukhulupirira kuti ndondomeko imeneyi ionesesa kuti tikulondoloza ndalama ya munthu uja amene akupereka msonkho kuti ikafike ku boma. Tikasiya zimenezi tikhalola kwa ndife chifukwa tikhala alipira kuteteza msonkho wa Malawi amene ali kumuzi kuja amene afuna kuona chitukuko mdziko muno. Olephera tikhala ife
ndiye ife kusafuna kukhala olephera pofuna kupathandiza Malawi kuti tilondoleze msonkho wawo. Ndondomeko imeneyi tiyipitiriza patsogolo. Kupatula pamenepo palinso kutsindika kuti ndondomeko imeneyi ithandizira kubweretsa chilungamo pamene ntchito imene yotolera msonkho wa VAT imayendera, chifukwa pali ena ndithu ndondomeko yakale imene timati EFDs ena amatha ndithu kupeza njira zozembera kusalipirira msonkho umene wa VAT. Chonsecho makhala kuti msonkho uja munthu amene wagula katundu walipira kudzera mu mtengo umene amutchaja, koma ndi ndondomeko imene yatsopano akunena kuti zithandizira kuti azitha kutsata kuti katundu akulipiridwa motani, ndipo ndalama zimene zatoleredwa ndi kampani kapena kuti mabizinesi osiyanasiyana pa ntchito zimene pamadulidwa msonkho wa VAT ndi zochuluka bwanji kuti athe kuonetsetsa kuti boma likupitirira kutolera msonkho uliwonse umene ukuyenera kulipidwa mdziko muno kuthandizira chitukuko cha dziko lino. M'malo mwa MBC kuchokera kuno Blantyre ku Msonkho House, ndine Eline Chimoyo. Banki yaikulu mdziko muno ya Reserve yati ndalama za anthu opuma pa ntchito zakwera kuchoka pa 3.5 trillion kwacha kufika pa 8.4 trillion kwacha pofika mwezi wa Disemba chaka chatha. Mmodzi mwa akuluakulu ku banki Ashamiso Malekano anena izi pa msonkhano omwe kampani ya Nico inakonzera makasitomala ake ku Lilongwe. Amalekano ati ndalamazi zikukwera ngakhale pali nkhawa yoti kampani zosunga ndalamazi zilibe chidwi zoyika ndalamazi ku magawo ena azachuma. Zambiri mu ripoti ili la Trust Office. Ngakhale kuti ndalama za anthu opuma pa ntchito akuti zakhala zikukwera, mmodzi mwa akuluakulu ku Reserve Bank Ashamiso Malekano wati mavuto monga kupereka ndalama zochepa komanso kuchedwa kwa makampani ena kupereka ndalama za pension ndi ena mwa mavuto omwe akuchuluka pa ntchito za ndalama za pension. Amalekano aonjezeranso kuti boma layika ndondomeko zapadera kuti ndalama za pension zisayikidwe malo amodzi monga pansika wa masheya. Lamulo limene lolo ndikuti zithandizira kuti ma pension assets asakhale pamalo amodzi, kuwateteza ma members kuti in the event kuti mu asset class ina isinachite bwino ndalama zimene zili malo osiyanasiyana, malo ena zitha kuchita bwino, malo ena ayi. In the end member yo tikuthandiza kuti ma benefits ake akhale otetezeka. Polankhulapo kumbali yawo, mkulu wa kampani ya Nico Pension Gerald Chima ati ndalama zomwe kampani yawo yakhale kusungira anthu ogwira ntchito zakweranso mchaka chapitachi. Amene ali katikati mwa ufulu pension fund tapereka return ya 90%. Ma pension fund amene ali mu Timasuke pension fund tapereka return ya 146%. Ndinenso 146%. Kuphatikiza pa ndondomeko ya ndalama za anthu opuma pa ntchito zomwe ndi zokakamiza mwa malamulo, kampani ya Nico yayikanso ndondomeko zapadera kuti anthu omwe ali ndi chidwi chosunga ndalama paokha kwa nthawi yayitali athe kutero. Trust Office, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. President Mutharika wapempha anthu am'maboma amangochi ndi Balaka kuti avotera aphungu komanso makhansala a chipani cha DPP pa chisankho cha chibwerenza chomwe chichitike pa 30 Juni 2026. Bungwe la MRA lati lipitirira ndi ndondomeko yolipitirira msonkho wa VAT yotchedwa Electronic Invoicing System EIS, pomwe lapempha kampani ndi anthu amalonda kuti adzipereka msonkho mwachilungamo. Banki yaikulu mdziko muno ya Reserve yati ndalama za anthu opuma pa ntchito zakwera kuchoka pa 3.5 trillion kwacha nkufika pa 8.4 trillion kwacha pofika mwezi wa Disemba chaka chatha. Dive into the clear waters of Lake Malawi. Put a snorkeling mask on and enjoy the largest variety of fish species in the world. We also have endless water sports like kayaking, windsurfing,
and paddleboarding. Come and explore the home of water sports. MVZ, inspiring the nation. Dive into the clear waters of Lake Malawi. Put a snorkeling mask on and enjoy the largest variety of fish species in the world. We also have endless water sports like kayaking, windsurfing, and paddleboarding. Come and explore the home of water sports. MVZ, inspiring the nation. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu ndipo mutu wathu waukulu wa nkhanizi ndi wokuti mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wapempha anthu a maboma amachinga komanso Balaka kuti adzavotera aphungu komanso kansala wa chipani cha DPP pa chisankho cha chibwerenza chomwe chichitike pa 30 Juni chaka chino. Profesa Mutharika anayankhula izi pa Phalula m'boma la Balaka pomwe anayima ndi kucheza ndi anthu omwe anasonkhana pamalopo pa ulendo wake opita mu mzinda wa Lilongwe. Bungwe la World Vision latsindika kuti lipitiriza kuthandiza boma pa ntchito yofuna kuchepetsa kufala kwa kachilombo ka HIV komwe kamayambitsa matenda a AIDS m'dziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa ntchito za World Vision kuno ku Malawi, Buthelezi Mvula, ayankhula izi kumangochi pamene bungweli limayembekezera kukhazikitsa ntchito yolimbana ndi kufala kwa kachilomboka. Tili ndi zambiri mu lipoti ili la Sotini Ndazi koma akuwerenga ndi Owen Mavula. Bungwe la World Vision Malawi likuyembekezeka kukhazikitsa ntchito yapadera m'boma la Mangochi yomwe cholinga chake ndi kufuna kuchepetsa chiwerengero cha anthu omwe akutenga kachilombo koyambitsa matenda a AIDS pakati pa achinyamata komanso amayi. Mwazina, bungweli likhala likulimbikitsa ntchito yopereka uthenga wa kuopsa kwa matendawa komanso kulimbana ndi mchitidwe wa nkhanza za mbanja, ndipo ntchitoyi igwirika ndi thandizo lochokera ku Global Fund. Polankhula ndi MBC, mkulu wa ntchito yolimbana ndi kufala kwa kachilombo ka HIV ku bungwe la World Vision Malawi, Buthelezi Mvula, ati ntchitoyi yomwe ikuyembekezeka kuyamba mwezi wa Juni chaka chino mpaka Julai chaka chamawa igwirika mzipatala zazing'ono-zing'ono za boma zozungulira dera la Monkey Bay. Kwakukulu tikufuna tithandizire kuchepetsa kwa kufala kwa HIV kapena kachilombo kamene kamayambitsa matenda a AIDS kuti pasamakhale kufalikira komapasirana pamene pali njira ndondomeko zimene zakhazikitsidwa zoti anthu atha kumasatira kuti akathe kutetezedwa m'magawo osiyanasiyana. Mawu ake mmodzi mwa ogwira ntchito ku nthambi yolimbana ndi kufala kwa kachilombo ka HIV mu nduna za umoyo a Matthews Chinyama ayamikira bungwe la World Vision Malawi chifukwa chothandiza pa ntchito yolimbana ndi kufala kwa matenda a AIDS. Chifukwa chake tinabwera kudzera mu thandizo lochokera ku Global Fund kuti pamene anzathu a US government anachoka a Global Fund apereka ndalama tonena kuti kuyambira chaka chino mpaka chaka chamawa tikhale tikuthandiza zipatala za ku Mangochi kuno makamaka mbali ya ku Monkey Bay kuti anthu amene anali dera limenelo asakhuzidwe ndi kusiya kwa zintchito zimene zimathandizidwa ndi boma la America. Ntchitoyi ndi imodzi mwa ntchito zomwe bungwe la World Vision likugwira pofuna kulimbikitsa anthu kupeza thandizo lokhudza kupewa matenda a AIDS kapena kuchepetsa kufala kwa kachilombo ka HIV m'maboma omwe akupezeka m'mbali mwa nyanja ndi cholinga chofuna kuonetsetsa kuti atsikana akukwaniritsa masomphenya a moyo wawo. Bungwe la United Civil Servants SACCO layamba kulimbikitsa ntchito yodzala mitengo yopitirira chikwi chimodzi pa skulu ya primary ya Kaphala ku Lilongwe. Tili ndi zambiri mu lipoti ili la McDonald Chiwayula koma akuwerenga ndi Austin Fukula. Ntchito iyi kulimbikitsa kusamalira chilengedwe pomwe bungwe la United Civil Servants SACCO likugwira ntchito zake m'dziko muno. Mkulu wa bungweli a Francis Waliwa ati bungwe lawo silimangogwira ntchito zobwereketsa ndalama
kwa mamembala ake komanso kuthandiza madera omwe akhudzidwa ndi kusintha kwa nyengo. Awaliwa ati bungweli likufuna kuonetsetsa kuti mitengo yomwe yapyalidwayi ikule bwino. Tikugwira ntchito ndi anthu anu ake akuno ngati panopa ndi pa sukulu. Ana sukulu tauza ndi aphunzitsi kuti aonesese kuti zimene zisachitika. Chifukwa cholinga chachikulu kwambiriso chathu pozala mitengo sikungofuna kuthandiza kuti dziko likhale green kokha, koma kuphunzitsa ndi kubweresa mutu mwa anthu kuti kuzala mitengo ndikofunika. Choncho apa sukulu pano azipanga choncho madera malo ena ngati si pa sukulu ndi kuti anthu akomweko aja makhansala anu ake akumene kucha azithandiza choncho. Ena mwa alendo omwe anali nawo pamwambo ndi a Grace wa Sierra ochokera mdziko la Kenya, omwenso ndi mkulu wa African Cooperative Development Foundation yomwe imalimbikitsa ntchito za masako mu Africa. Awa Sierra ati ngakhale masako amatenga gawo lalikulu pothandiza anthu pa mavuto azachuma, komanso akuyenera kugwira ntchito yothana ndi kusintha kwa nyengo popyala ndi kusamala mitengo. Mawu ake kansala wa dera la Sanjiko Mazengerapo Khongoni walandira ntchito ndi manja awiri ponena kuti njira zilipo zothandiza kusamalira mitengoyo. Ife tisatira nditopezo boma lakhazikitsa mu magawo ena kukosa chilengedwe ndi mafumu athu tikhala pasi limodzi kuonetsa kunena kuti tisaphonye masomphenya omwe ali nawo aboma kuti tisamale chilengedwe. Potero kuti ndikukhulupirira kuti podzabweranso pano mitengo adzayidwa apayi idzakhala ndi mitengo kuti yakula, and tikupanga challenge pano kuna kuti 90% plus of mitengo iyi mudzayipeza ikuoneka kuti yachita bwino yakula. Ntchito iyi ikufunanso kulimbikitsa anthu komanso ophunzira msukulu kufunika kosamalira zachilengedwe. Malonda fodya chaka chino kumsika wa mbewu ku Mzuzu ayamba komwe mabelo a fodya 1339 akuagulitsa pa mitengo ya pakati pa $3.05 ndi $1.20 pa kilogramu. Nduna ya zaulimi a Rose Fachimbilizi ndiwo atsegulira msikawu ndipo apempha ogula kuti akweze mitengo yogulira fodyayo. George Nkandawire wafika ndi zambiri mu ripotili. Malonda fodya ayamba kuno ku msika wa fodya ku Mzuzu kumene pa msika tsiku la lero limene lili lachiwiri panali mabelo kwana 1339 ndipo mabelo amene wakuyimira msika yonse iwiri, msika wa contract umene komanso msika wa auction umene uli msika wa chipandepande. Pa msika umenewu umene malonda amene wayambira mtengo utsikirapo kuyambira pa $1.20 komanso mtengo wokwererapo kumene kumsika wa auction kuchipandepandeko kumene uli pa $2.80. Tikalowera kumsika wa contract umenewu malonda ake nawonso akuyenda motero mofanana napo sakusiyana kwambiri. Mitengo yake ikumakhala pa $1.20, $1.40 ndipo waukulupo uli pa $3.05 ndi mitengo imene ndinganene kuti yayambira. Mawu awo ndi nduna ya zaulimi yatsindika kwambiri kuwapempha awa akampani zogula fodya mdziko muno kuti agule fodya pa mitengo yabwino kuti alimi apeze phindu pa malonda awo. Msika kunoko ku Mzuzu ndikuona kuti wayamba bwino kusiyana ndi misika inayi. Chifukwa choti kunoko ndikuona kuti fodya wake ndi wa quality yabwino kwambiri ndipo ndayamike alimi a fodya akunoko ku Mzuzu nditene kuti ku Northern Region fodya wawo ndi wabwino kwambiri. And ndaonanso kuti fodya wa pa contract akugulidwa mitengo yabwino kwambiri and minimum price ija mabuyers athu akumayidusa kwambiri, so ndikuyamikira kwambiri za msika wa kunoko. And pa auction inde panali ma rejection komano fodya wagulidwa kwambiri kuposa mmene tinayambira m'madera ena. Mawu awo amene ali board chairperson wa Tobacco Commission amene wandi Reverend Daniel Gunya nawo anatsindika kuti amsika mtsiku lalero kuoneka kuti wayamba bwino ndipo ali chiyembekezo kuti malonda apite chitsogolo bwino lomwe mene zayambiramo. Chilimbikitso chilipo maka kuno ku Mzuzu kuti fodya wayamba bwino ndipo palero wagulidwa bwino kusiyana ndi misika ina itatu ya mbuyomu kuno taona kuti ayamba kugula pa mitengo yabwino kwambiri
kusiyana ndi kulilongwe ku Chinkhoma ndi ku Limbi. Ndipo tidayankhulanso ndithu ndi mmodzi mwa amene akuyimira alimi amene walima afodya amene ndi Abel Kumwenda ifotokoza kuti zayamba bwino ndipo ani chiyembekezo kuti kupita chitsogolo zinthu zikhale zikuonekera. Kuno kumzuzu wayamba bwino ande mundati kuonanso nanso kuti kulibe mapokoso kuno zasiyana ndi msika ina imene achitikira kutiko ku Lilongwe ndiwo kunali mapokoso koma kunoko kulibe chifukwa chokuti mabazi zimene takambirana ndi ife amini satatiitana tinapereka nkhawa zathu ngati ife alimi titapereka nkhawa zathu amini satimvera ndipo anakamba nawo mabayas and there are changes now. Auction akugula bwino kuma contractiso akugulaso. Dziko la Malawi limadalira ulimi wafodya ngati kumene limapeza ndalama zake zochuluka zakunja. Malo mwa MBC kuno ku Mzuzu Auction Floors ndine George Nkandawire. Ndipo munkhani za masewero bungwe loyendetsa nkhonya yachisodzera la mabala ati oyimbira nkhonya okwana asanu ndi mmodzi atha kulephera kukachita nawo maphunziro oyimbira amu Africa kamba kakuchepa kwa ndalama zoyendera ku maphunziro omwe akachitikire ku Namibia mwezi uno. Mtsogoleri wa bungweli a Francis Kadzakaola akufotokoza zambiri. Ndizoonadi kuti a zone 4 Africa zone 4 apanga competition timati elite men and women ku Namibia. Tikamapanga ma competition athu azikhala adongosolo simpamamveka kuti mwina pa kondera apa zakhala chonchi chifonera kuti malifali aja akhala kuti analandira training yoyenera ndipo ali qualified timati 30 million kuti titumize anthu amenewa. Competition kuyamba pa 11 mpaka pa 17 May koma ndalama sitinazipeze. Tikupempha akufuna kwabwino kuti tiyeni tithandize anthu amenewa ziathandiza sports wise apanga qualify komanso economically Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President Mutharika wapempha anthu am'maboma amangochi ndi Balaka kuti avotera aphungu komanso makhansala a chipani cha DPP pa chisankho cha chibwerenza chomwe chichitike pa 30 Juni 2026. Bungwe la MRA lati lipitirira ndi ndondomeko yolipitirira msonkho wa VAT yotchedwa Electronic Invoicing System EIS pomwe lapempha kampani ndi anthu amalonda kuti adzipereka msonkho mwachilungamo. Banki yayikulu mdziko muno ya Reserve yati ndalama za anthu opuma pa ntchito zakwera kuchoka pa 3.5 trillion kwacha nkufika pa 8.4 trillion kwacha pofika mwezi wa Disemba chaka chatha. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mercy Zamawa ndi mzangayo Line Mponda tikufunirani usiku wabwino mwakoma nonse. Masabwani nonse madzulo ano yafika santheja timakupatsani za nyengo. Pakali pano tikuyembekeza nyengo ya mitambo yapatali kupitirira madera ambiri a mdziko muno phatikizapo nyengo ya dzuwa komanso yotentha makamaka mawa chakumasana. Tikuyembekezeranso nyengo yofunda kupitirira madera ambiri usiku uno. Izi choncho kamba ka mphepo zomwe zikufika mdziko muno kuchokera nyanja mchere ya India chakumvuma kumafalikira madera ambiri akwathu kuno zomwe zizofunda komanso zopanda chinyontho. Moti usiku uno tiyembekeze nyengo ya mitambo yapatali kupitirira madera ambiri a mdziko muno phatikizapo nyengo yofunda. Tikuyembekezeranso nyengo imene kudzapitirira mawa phatikizapo nyengo yachifunga madera ena ochepa a mchigawo chakumwera komanso ena a mchigawo chakumpoto. Tikuyembekezeranso nyengo yofunda kudzapitirira mawa madera ambiri a mchigawo chakumwera monga kwa Nkabu komanso kunsanje ni mlingo okwanira 21 18 ku Blantyre komati tiyembekeze nyengo yozizira kupang'ono madera ambiri a mchigawo chapakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Mawa masana tiyembekeze nyengo ya dzuwa kudzapitirira madera ambiri a mchigawo chakumwera pakati
komanso kumpoto kwa dziko lino. Tikuyembekezeranso nyengo yotentha kudzapitirira mawa masana madera ambiri a chigawo chakumwera monga kwa Ngabu komanso ku Nsanje ndi mlingo okwana 35, 28 ku Blantyre komanso 30 ku Mangochi. Tikuyembekezeranso nyengo yotentha kudzapitirira madera ambiri a chigawo chapakati pamene yofunda idzaoneka madera ena ochepa a chigawo chakumpoto. Lachinayi likubwera litiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali kudzapitirira madera ambiri a mdziko muno phatikizapo nyengo yotentha komanso ya dzuwa. Madzulo ano munali ndine Tapi Wakhuta kumutu, khala nozindikira dziwani za nyengo. Awa ndi alimi awiri a tomato omwe minda yawo ndiyo yandikana. Alimiwa nthawi zonse amagwira ntchito zawo mwa mpikisano. Lero mpikisano wakula ndi wamthirira pamene wina amagwiritsa ntchito utekeni imodzi, mlimi wina anatulutsa mautekeni awiri zomwe zinatu